ADC hapang bai songsajak Tipra Idol Season 2 Grand Opening Ceremony mo songsamani pandani borom gwnang Soba Bubagra, ADC hapangni samung charwnai adong, sikla tai thwng rwngni chini borom gwnang Suhel Debbarma, chini oro tini Narwa Yokra, ADC hapangni samung charwnai adong okra borom gwnang PC Jamatia, chini EM Health Tribal Welfare borom gwnang Komol Koloi, former Executive Member Chandrodoi Rupini, ADC hapangni Additional CEO chini Muslimuddin Ahmed, tai baki joto ADC hapangni officers rok, oro tini kwbangma special guest, invitees, judges, chini pressmen, tai my dear audience, students, guardians rokno ang paiphlaiya khajani hamjakmung tai khulumung yapharwi nokni thani ang mokokno sanai, maya mungsa kwrwi. Bumani bohokni achai phaiphuru kebo silai romnaibo kwrwi, kebo amtwi samung khainai hwnwi achai phaimabo kwrwi, jottono mano. Prithibi sakao je bumani bohokni phainairok, chwng kok sanairok, toma kok sa, Ingreji da sa, Spanish da sa, Chinese da sa, Hindi da sa, Bangla da sa, Kokborok da sa, haiya. Jotono chwng mano. Kintu nono maya, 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 maya hwnwi sikrinairok tongo. Mo sikrinairok prithibi sakao bongso kotorrok, bongso kwbangrok, chwng tini tei bono kiriliya, jotono chwng mano, amtwi hwnwi se chwng aguk ma thanglainai. Oro tini chini CM, chini EM, Tribal Welfare kaham khaino saka. Ao, Tipra Idol khaimani bisingtwi kwbangma chwng sinimung mankha. Sachin Tendulkar no sinimani sai Bharat ni Pradhan Mantri no sininai rok kom. Ani personal reading o ta ang nukmani. Tini sini oro amtwi rwchapnai musuknai oro senior most tongo khoroksa. Ansagwi niche okra chini Da Hemanta Kumar Jamatia. Siklani simi chwng bini khorang khwnai phaimani. Bini se tebo okra late Ganesh Debbarma. Bini se tebo okra ang Sachin Kortani kok saliya. Ang oro Rahul Debbarmani kok saliya. Chini oro Mohendra Debbarman. Bongni amalo chini ata okra Hemanta Kumar Jamatia songni amalo, Chiro Kumar Jamatia songni amalo, ari Debbarma songni amalo, Konthoti Jamatia songni amalo, Usha Debbarma, tini late Bimal Debbarma, chini oro tebo rwchapnairok tongo, bongni amalo bo amtwi khe Tipra Idol khaiwi, Tipra Idol ni bisingtwi India Idol o rohorkai khoroksa khoroknwi champion wngya phano top 10 o borok kwchakhomo ani biswas tongmani, kintu mo sujuk chwng manliya. However, baksa chajakya wngo, tonglaio, chalaio, amusing khalaio. Kaisa kok tongo Ingreji bai, "Music is the happiness of those who can think." Emon jorao music samung nago, je somoyo borokno uansuk maya, chinta khai maya, kobor bai jemon jorao music nono thik lamao tiphaio. That's why sao, "Music is the happiness of those who can think." Music nango. Hai hwnwi sara bosor tongnai ya bwle, hai phano ang mo kokno sana muchungo. Late is better than never. Leri phano Tipra Idol khaikha ADC hapang, boni bagwi ang council chairman hisabe chini ADC ni executive committee rokno very very thanks ma janago. One thing, Nuai Auditorium Hall, Tipra Idol, ADC hapang conduct khaio, how? Sixth Schedule Autonomous District Council kwrwi hinkai moto mangala khomo. Onek borok sao Tipra Idol Kokborok bai gan simi ta rwchapnai. Bobo question. Tipra Idol o khe Hindi gan rwchapmaya diba? Yes. Tipra Idol o Bangla gan bo rwchapmannai. Amtwi rokni uansukmani aborokno bo chwng ma tubunai. Tobe taksa jora Tipra Idol o particular Kokborok baino chwng gan rwchabwi Tipra Idol chwng chonglaio. Chongnani odhikar, chongnani khomota ADC hapangya judges. Kotor kotor no amtwi khaiwi Bharat borsho o kaisa company Sony TV, Sony TV ni organize by Indian Idol samjak tongo. Amitabh Bachchan no bwskango twiwi kotorma kaisa Bharat borsho o Kaun Banega Crorepati, omo bo phai tongo, bobo samung nangya tong. Amitabh Bachchan ni Kaun Banega Crorepati o Tripura ni laibuma phaikha, saijaman? Saijaman? Amitabh Bachchan ni Kaun Banega Crorepati Sony TV bai conduct khaijak Tripura ni tabuk je khamare mere chini je history obo sajakha. Bo swngkha contestant no, Bharat borsho o bo ha, bo ha bongni tongmani tini bong yago kwrwi. Bo other state kaisa question phano phaikha na ta. Romjakha Tripura. India ni borok saimankha, Kaun Banega Crorepati ni bisingtwi je Tripura ni itihas tamo tongmani tini tamo wng thangkha, kaje obo samung nango. Tini oro chini Tipra Idol je phainai rok kom ya, kuno jaga kom kwrwi. Rani Bazar o yang chini Khowai ni picnic thangnai rok manwi mungsa korojagwi manwi painani bagwi picnic ni gan rwchapjak. Kokborok bai gan obo rwchaptwi jin dukano manwi paina thangkha ta. Gan hwnkhe tamo? Tulung tulung. Tulung tulung. Kaitam nini hwn, hoki phaino hwn saimaliya phu. O gan khwnawi, o dukandar sakha bo, obo twma gan aswk khwna tongo. Ba, Kokborok bai. Obono ortho tamo hwn sai namani, bo sana jora maliya kwbangma hwnwi chao. Hor da sumnai, bol da rwnai, hoki da rwnai. Borok khwna tongya tongba. Khwna tongo, chwngno hai khe si tongo, takhukrok. Ta uanadi, chwng jotono borok munisyo. Ang tini muitu mano, 2007 oboni swkang Bidhan Sabha o khoroksa MLA swngmani rajyoni mukhyamantri no, mananiya mukhyamantri, Mister Tokhirai Debbarma. Achaimani simi buma da bono silai yapharwi rw. Tokhiraino buma da silai yapharwi rw. Bo to school o thangkha, porikha. Je manmani pore o yakowi graduate wngkha, sikha wngkha. Bo tamni dukho bai silai romwi thangkha. Kono kono jorao mwkhang nukhaino silai twinai amtwibo chwng hwnjakha. Chwng khe silai twinai dol. Silai twiya bo tongo, silaino support khaiya bo tongo, silai twi ma thangnai bo tongo. Tamoni bagwi ma thangkha, obono rutukya. Silai tamoni bagwi twi, bono naharwi se kogwi bwthar di. Amtwi bo wngkha, tabuk bo wngnai, bobishoto bo wngnai. Hai phano chwng justice mannai, justice mannai, siklarok kwrak khaiwi, dophano discipline khaiwi, dophano jotono naithok khaiwi, daitto nawi agogwi thangdi. Kaisa twrwk twrwk ang norokno bo kokno sana muchungo, tei kaisa ADC hapang or any institution ang ma sao kisa time ni value, time ni value no rwdi. Program 11ta, 11ta ni program o 12ta, 12ta ni program o 1ta. Hwnkhe ba tam bagwi gori sram kha ba? Tam bagwi gori sram? Nono 11ta o phaidi hwnkhe ba 11ta o phailai ta borok. Nwng khe 11ta o nogo siko wngya bwle, hakhe nwng 12ta o phaina nangkhai, 1ta o phaina nangkhai, nini time bo, schedule time bo 1ta o no khaidi. Time no je narwk maya, bektigoto bo chwng ukuluk usulnai ebong somajgoto digi bo ukuluk usulnai. Onek borok abono hak nai mano, but chwng chesta ma khainai. Aswkno sasinai joto participant rok, norok kaham khai participant khlaidi, kwbangma sinimani jaga tongo, obo kaisa media madhyam, boni bisingtwi tabuk ADC hapangmo limited power ni bisingtwi phano tabuk chini Tripura hasteo jotoni Bharat borshoni thwngkwrwng Baisung Bhutia phai thango, khoroksa khoroknwi chwrai thwngmani nugwi bono Kolkata o nugwi tlango, chwrairok Kolkata club o thwngkha hwnkhe good footballer, scholar sijakha, khoroksa tabuk chini borok rok Tiprasa footballer rok 50,000, 60,000 khai season o football thwngo, bini kaisa income bo wngkha bwlwi. Ekdike saisto bo hamnai, choritroban bo wngnai, je jubok rok khelani matho tongnai, bo tai kunu hamya digi thangya. Boni bagwi ang ani jara Tripura Idol ni je session 1 ni jara champion wngnai rok, runners wngnai rok, abong tabuk jara contestant rok, norok audition rwnai, je tongmani norok kaisa chaitumung mananai, bo wngkha nokni bisingtwi chini sikla rok tabuk bahai kwrwi manwi sago nawi sikla rok kobor waijai tongo. 197 jon ani bwsa, nini bwsa wngya wngmano Tripura bwsa tabuk kephek manwi chawi kobor waijai tongmaio. 11 porikhai tai school o thangliya, college o thangkha school o thana nangya, college paiwi hani kwlai tongkha, jotono chwng baya bondhu ba baya bondhu borokno tikhlai ma tubunai. Waisa drugs addicted wngkha khe nini life ses, nini aim ses, nwmani imang bo thapala, nini imang bo thapala, takhuk bukhukni imang bo thapala, nini kamini bo ekdom joto borokni thapala. Khajani paiphlaiya.